Bonsoir et merci de nous retrouver sur le plateau de L'Express.mu. Ce soir, dans notre entretien spécial, nou pou al koz avek enn personalite ki tou dimoun kone. Se enn dimoun ki bann Morisien abitie ekoute, ki abitie rezoud problem dimoun, e apre enn sertin tan, nou finn aprann ki li pe kit so pos. Kot li'nn ale apre so depar, ki finn arive dan so lavi e sirtou, ki finn arive pou ki nou tann enn depar osi sibit. Ce soir, nou avek Annabelle Savabaddy. Annabelle, bonsoir. Steve Alderson, bonsoir et bonsoir à tous. Ça va, Annabelle ? Ah ben, je vais très bien, merci, et vous ? Ça va très bien. Ki sa fer ou retrouv enn lanbians koumsa, enn mikro, koumsi retrouv enn plato? Alors, ça me fait quelque chose, un petit pincement, ça fait quelque chose et ça fait du bien d'être avec vous là. Annabelle, ou enn dimoun ki, kisannla ki pa konn ou dan Moris zordi, avek emision ki ou anime pandan ase lontan? Ena enn ti mazorite dimoun ki pa kone, mo kapav rasir ou. Ki pou konn ou apre lemision la, sirman. Ki pou kone petet apre, oubien ki kapav dir, ah, nou'nn resi met enn vizaz lor lavwa sa dimoun la. Se enn komanter ki ou gagne souvan, sa? Ki ou ti pe gagne souvan? Pratikman toulezour. Kouma mo ouver mo labous, par exanp, mo koumans koze, dimoun fini, ah, pa ou sa, pa ou sa, pa ou sa. Ah ben, li mem sa. Avan nou gagn lapersonn ki Annabelle Savabaddy, avan nou koz enn tipe lakaryer ki ou ena, Annabelle Savabaddy, kisannla, kot li abite, so parkour, avan ki li gagn sa nom ki li ena zordi antan ki enn animatris vedet, nou repran le term ki nou itilize. Alors, Annabelle Savabaddy, c'est une femme comme tous les autres. Elle fut jeune fille comme tous les autres, aventurière, battante, et comme vous le savez, foncée, ki pena froid aux yeux kan bizin fer kiksoz, ki touzour la pou lager, pou milit pou lazistis. Alor, kouma sa va fer biento 10 an depi ki mo finn rant a plin pie dan seki mo ti pe fer ziska lane dernier, an septanm. Mo bizin dir ou ki mo finn travay dan tou le trwa radio prive ki finn ena. Mo finn koumans travay kouma enn asistan de prodiksion, mo finn travay kouma animatris, mo finn tous inpe laredaksion inpe partou. Vwala. Se enn rev ki ou ti touzour ena sa, travay dan lemedia? Alor wi, se enn rev ki mo ti ena toultan depi mo zanfan. Wi. E apre avoir konkretize se rev, ou depas lemedia la, ou vinn enn dimoun ki, atraver media, pe vinn an mod enn zistisie. Kot sa dezir, zisteman, de ed bann lezot dimoun pli vilnerab la, li vini? Alor, mo bizin dir ki avan ki mo finn vinn Steve Alderson, mo bizin dir avan ki mo finn vinn seki mo ti ete e seki mo ankor touzour ete, hein, kouma dimoun finn konn mwa, kouma ou pe dir, enn zistisie, enn defanser, hein, de bann dimoun ki ti pe retrouv zot dan bann sitiasion ki difisil, dan bann leto. Mo bizin dir ki sa travay la, mo pa finn gagn li lor enn plato. Hein, mo finn aprann fer se metie. E kan mo finn aprann fer se metie la, mo finn trouv mwa rant kareman e direkteman dan le bin de se metie. Mo finn get selwi ki finn aprann mwa fer sa travay la, fer sa travay la kouma bizin fer. E la, li vinn enn kestion ki, a fors e a mezir, au fur et à mesure ki ou'nn ladan, ki li finn vinn enn parti de oumem. Kan ou enn dimoun ki ena enn leker pou le vilnerab, kan ou enn dimoun ki ou konpatisan pou seki soufr, ah ben, li pa vinn difisil, hein, li form parti de oumem, sa travay ki mo finn fer la. Nou kapav dir ki Annabelle, li osi inpe, li tre inplike dan le sosial osi. Très impliquée dans le social, oui, il faut le dire. Alor, mo ti pe dir, kot mo ti ete, sete sa lemision ki mo ti pe fer la, sete le bras social de l'entreprise. Hein, bra sosial, tou dimoun vini toulezour, pena ler, pena minit, avan ou rant travay, ou fini trouv dimoun pe vini, ou marse dan semin, dimoun aret ou, dir ou, "Ayo madam, silvouple, mo ena enn ti problem, eski ou kapav gete ki ou kapav fer pou mwa?" Donk sa, li ti'nn fini vinn enn parti de mo kotidien. E defwa dan lemision, sa se pas pa trankil, trankil. Sirtou kan nou bizin sonn, par exanp, bann institision ki responsab di maler de lapersonn ki'nn sonn nou. Kouma ou zer sa dan sa moman la? Parski enn de kou nou tann ou lor telefonn, kot le ton mont. Me o final, se lasolision ki... Ah ben wi. E lasolision, o final, nou gagn li. Kouma nou zer sa moman la, zisteman, kan pe bizin al an clash direk? Alor, ou kone, on prepar lemision. Ou prepar li lor enn papie, tel ka, me ki mo pou dir, ki mo pa dir, mo pa prepare. Li vini instinktivman. Se inné an vou. Kan bizin tape, nou tape, me mo pa, dimoun, get sa. Sa travay ki mo finn fer la, je me suis fait des amis, comme je me suis fait des ennemis. Se pa toultan ki mo finn trouv nanye pa bon. mo finn donn oner a selwi ki finn merit oner, a selwi ki finn fer bien, pou ki nou kapav, pardon, regle enn problem. Ou kone problem la, mo pa kapav regle li tousel. Mo pa enn Zorro. Ou pe konpran? Donk, mo pou bizin sertennman, kan mo ena enn problem, mo bizin enn parti advers ki pou donn mwa enn koudmin pou mo kapav trouv enn solision pou sa dimoun la, tir sa dimoun la dan dife. E laplipar ditan, kan bann la dir Annabelle Savabaddy, parski mo poz ou bann kestion ki petet ou pa pou kapav reponn, ou deklinn lapel, ou pa anvi reponn. Me ena bann dimoun ki dir, non, be anou manz ar li, nou fer nou travay, nou reponn. Donk, se enn minister avek ki mo ti pe travay bien, an etrwat kolaborasion. Ti ena de minister, hein, kot la, non, trwa. Ale, fo pa manti, hein, mo ti pe travay an etrwat kolaborasion, mo pa ti pe gagn problem ditou, parski mo panse ki zot osi, zot ti anime di mem santiman ki mwa, ant 9er, 11er. Quel est le but, Stewelderson Casimir? Kan ou pe gagn enn dimoun ki pe retrouv li dan enn sitiasion difisil, kan ou pe trouv enn dimoun kot li pe pase, laport pe ouver, kwa dimoun pou vinn get mwa parski zot mank lokipasion? Dimoun pe vinn get mwa parski zot nepli ena nanye pou fer, zot vinn get mwa parski zot kone ki kan zot pou vinn get mwa, kan zot pou tap sa laport kot mo ti ete la, otomatikman laport pou ouver. E mwa, mo finn met enn bi ki kan enn dimoun vinn get mwa toulezour, mo pa pou les li al koumsa mem. Mo bizin trouv enn solision pou sa dimoun la, e lapopilasion antier ki mo finn ede pandan se dernie 10 ane, zot pou kapav temwagne, mo sipoze, e ou kone. Bien sûr, nou ekoute. Alors, revenons-en à ce ki nou ti pe dir. Kouma mo fer? Alor, mo ti pe dir ou, sertin ki pa ti pe kontan pou reponn mwa. Kifer ou pa kontan reponn mwa? Parski ou pa pe kapav reponn a bann kestion ki mo pe poz ou. La question, elle est simple. Me ena bann dimoun dir non, me mo vini, mo koze, me mo pou esey trouv bann solision. Ou ena le ministère de la Santé, franchement, Jagutpal, se enn minis extraordinaire pour moi, parski toultan zot finn kominike. Le ministère de la Sécurité sociale osi parey. Laminis finn kominike san problem. Si li pa kominike, li avoy so bann responsab de kominikasion de so minister. Epi le ministère des Utilités publiques, ou gagn de kominikan, enn pou le CEB e lot pou la CWA, ki bann dimoun ki pa per pou vinn kominike. Zame zot pa finn zwe sove, zame zot pa finn zwe kasiet. Si problem la, ena enn problem ki pe dir pa pou kapav regle zordi, me ki dan le fitir, nou pou trouv bann solision, e mo pa pou les ou tonbe san ki ou pa vinn ek enn solision. Mo pou touzour fer enn follow-up, fer enn swivi. Mwa ki mo bi, sete zis ki sa dimoun ki'nn vini la, non, li bizin al avek enn sourir e li bizin al avek enn solision, e so soufrans bizin apeze kan li vinn get nou. Pe enn krint deryer dan sa rol ki ou ti ena, zisteman, kan nou kone ki ou pe al o fron, pe al rezoud problem dimoun, sasan ki ou ena ou fami osi, pe enn krint oka ou, kouma ou dir, ou ena de zami e de zennmi, bann ennmi vinn rod ou apre, pe ena sa krint la, inn deza arive osi sa? Inn deza arive, mo pa pou dir ou non, ou kone mo bann zanfan, mo pou dir ou zordi, mo ena kat zanfan. Pli gran pou al fer lezetid tersier e le dernie, il a 6 ans. Mo kadet vinn get mwa, pa vinn get mwa, nou pe koze kan? Sete samdi ou yer. Li dir mwa, "Maman, tu sais, à l'école, on me demande tous." Ou kone, le problem, se ki se mo bann zanfan ki pe pey sa lepo kase la zordi. Ki zot mama nepli pe koze lor radio, e mo bann zanfan, zame zot pa pou rakont bann kiksoz ki pase. Mo deziem tifi dir mwa, dan lekol, bann la demann li, "Hein, kot to mama ete?" Elle est au collège. "Ki'nn ariv to mama, nepli tann to mama, be to mama nepli travay, kouma to pe manze?" Donk, mo bann zanfan gagn bann kestion parey. Mo de garson ki dan lekol primer, lagrann, fi, regar li pou get twa la mem, to pa pou oz poz li enn kestion. La cadette, elle est bavarde comme sa mère. Le troisième aussi, me li vinn dir mwa ki mem bann caretaker dan lekol dir li, "To mama kifer aster?" Mwa, mo panse ke ce sont des questions à éviter vis-à-vis de mes enfants. Si ou anvi poz enn kestion, poz mwa lakestion, mo rann ou larepons. E mo krwar zordi, mo'nn vinn la pou mo kapav rann enn repons pou ki ou kapav arete fatig mo bann zanfan. Ah, me zisteman, mo poz ou lakestion direkteman. 4 mwa mintnan ki ou nepli pe fer le... Sa fer 4 mwa, mo rapel, letan mo retourn de Lafrik di Sid, mo pa ti la, mo ti al dan enn konferans internasional de bann fam. Apre, mo finn profite pou fer kelke zour de vakans. Letan mo retourne, la décision n'a pas été prise par enn koudtet, Stewelderson. Ou imazinn ou, 10 ans de carrière, 10 ans de métier, mo finn fer momem enn non, se pa kiksoz ki finn batir du jour au lendemain. Li finn demann mwa boukou letan, boukou de perseverans, sa je peux vous dire, boukou de defi ki mo ti ena divan mwa pou mo kapav gard labar ki lemision la li ti ete. Mo finn bizin travay boukou lor momem, lor mo karakter. Mo anvi dir ou ki mo pa enn dimoun osi fasil ki sa, hein. Mo pa enn dimoun ki fasil. Je suis une personne qui est très difficile. Mo finn resi fer momem enn mark. Mo finn resi tras enn semin, kouma nou dir. E mo pa krwar ki, kouma dimoun panse, du jour au lendemain, mo nek vini, mo nek kit enn let la, mo nek dir mersi, au revoir. Non. Bizin finn ena kiksoz deryer ki finn ariv mwa a sa pwin la. E finn ena enn gout dlo ki finn debord sa vaz la. Ouais. Mo kontign lor ou lanse mem, zisteman, quelle a été cette goutte ki finn fer ou kit 10 an, kouma dir, 10 an de metie, ou pran letan pou batir zisteman sa? Beaucoup de temps, et c'était pas facile pendant ces 10 ans. Mo bizin dir kot mo ti ete avan, apre mo finn gagn enn propozision, definitivman, mo finn kite, mo finn al dan Lari Labourdone, tou dimoun ti konn mwa. E sete enn emision ki mo ti pe anime avek enn personalite ki zordi enn PPS dan nou pei. Ki apre enn bo zour, kot mo ti pe travay, lanplwayer, lansien anplwayer dir mwa, "Retourne, revini, bizin twa, revini." E mo ti kontan kot mo ti ete. Efektivman, mo'nn revini. Si ou pa ti dir mwa revini, mo pa ti pou vini, mwa. Mwa, mo koumsa, hein. Dayer, pandan se mwa, se 4 mwa ki mo pa'nn travay la, mo kapav dir ou ki mo pa finn al tap laport personn. Mo konn ou, zame mo pa vinn dir rod enn bout pou mwa. Mo pa enn roder pou tou, eskiz mwa. Mo panse akoz samem ki zordi mo fran-parle, mo fason de fer amenn mwa la. Me mo asim mo responsabilite. Ou pe konpran? Donk, lerla mo retourne. E kan mo'nn retourn kot mo ti ete, inn bien dir mwa, "Je t'ai fait retourner et je ne te laisserai jamais partir." E sa mem dimoun ki apre vinn dir ou, "Si tu n'es pas contente, la porte est grande ouverte, tu peux partir." Dan enn fason kreol, mo tradir li an kreol la ou, si to pa kontan, be sime ale, laport ouver. Il n'y a rien de vulgaire dedans, c'est créole. Ça a été En anglais, the door is wide open. You may leave. C'est ça, ça a été la goutte. Mais bien sûr. Se koumsa ki ou remersie enn anplwaye ki finn travay, ki finn donn kor e am pou ki nou gard le nivo de lemision. Pandan 10 an, mo panse, en mon âme et conscience, ki mo finn donn le meilleur de moi-même. Ou kone, mo ti telman pasione par seki mo ti fer. Mo ti telman kontan mo travay. 6 an de sela, mo rakont ou kan mo finn akous mo garson, mo dernie, ti ena 3 mwa de maternity leave. Mo pa pran 3 mwa, mo pran enn sel mwa e mo retourn travay. Lokal, mo pran zis kan mo vwayaze, mo al aletranze. Al get mo labank sik, ou gete konbien fwa Annabelle inn malad, gete konbien fwa dimoun inn ranplas mwa. Me par kont, lane dernier, pandan se dernie tan, mo ti afekte moralman. E mo pa finn ena le swa. Se pou sa ki mo'nn bizin ale, sinon mo ti pou tom malad. Kan nou dir enn gout, lagout ki'nn fer vaz deborde, nou koz seki finn fer vaz la deborde avan sa gout la, finn ena enn ansennman de plizier zafer, notaman mo panse fame epizod de Manhattan. Alor. Le fameux 12 avril 2022. Alor, kisannla ki akter, kisannla ki aktris dan Manhattan? Forseman. Mo fer ou riye. Kisannla ki akter, kisannla ki aktris dan Manhattan? Je n'oublierai jamais l'épisode de Manhattan. E kot mo, ayo, zot inn dir mwa pa koste ek mikro, sorry. Kot mo traverse dan Vacoas, bannla dir get Manhattan laba. Ay, ay. Bannla dir get Manhattan laba. Donk, Manhattan finn reste zordi. E mo anvi dir ou enn zafer, ki Manhattan, se pa mwa ki'nn invant Manhattan. Manhattan pa'nn sorti dan mo labous. Mo rapel, pandan sa kanpagn d'une ville et un village, nou ti pe al de vil an vil, de vilaz an vilaz, pou marke lezevenman, nou al Vacoas. E mo rapel kan mo ti invit lemer, mo invit bann eli de la sirkonskripsion, ou pena zis bann eli di gouvernman, ou ena bann eli de lopozision, notaman, nou ti ena bann personalite piblik, si ou permet mwa sit zot non ki ti la. Mo ti ena lonorab Gilbert Bablee, ki avek li, mo pena okenn problem. Dayer, mo finn deza invit li lor plato kot mo ti pe travay, avek so adverser politik, an la personn de misie Patrick Assirvaden. Alor, laba, mo ti invit li, mo ti invit lemer. Zot ti finn deklinn mo linvitasion, zot ti refiz donn plas dan la minisipalite de Vacoas-Phoenix. Zot dir non, pa pou kapav. Lerla mo tourn mwa ver misie Kanoua, le direkter de London Way, avek ki mo ena de tre bonn relasion. Avan ki mo al abit Cascavelle, mo finn abit a Vacoas kanmem pandan 6 a 7 an. Hein, dayer, mo ankor ena mo lakaz dan Vacoas. Mo ti enn bon klian de chez London. E la, mo dir li, Guy, ou panse mo kapav? Li dir mwa, wi, pena okenn problem, vini, gete ki to, se vre, nou ale avek lekip, nou al get mizanplas. Li donn nou la devantir de son sipermarse. Kot la, dimoun met parking, nou pran la, finn instal bann sez, li ankor fre dan mo memwar, ou pa pou krwar mwa, koumsi ki sete yer. Hein, sa va fer biento 2 an depi lepizod de Manhattan. Dabor, dayer, bann gran tit de L'Express, sete pagay a Manhattan, et cetera. Je me souviens, pandan 2 zour, L'Express finn sorti ar sa, karikatir, ou konn inpe. Alor, wi, letan nou ale, mo finn invit e lopozision, e le manm di gouvernman, parey kouma mo finn fer partou. Mo finn fer a Quatre Bornes, mo finn gagn lonorab Ramano, la PPS-Diolle, lemer ki ti la, zot pa finn dekline, zot finn fer li dan lakour de la meri, mo ti al fer sa a Mahebourg Waterfront, mo finn gagn lonorab Doolub ki ti la, mo ti gagn le minis Stéphane Toussaint ki ti partisipe. Wi. Malerezman, le prezidan di konsey de distrik de Grand Port, li, li finn refize parski li, li ti enn kikenn de lopozision, li pa finn anvi vinn fer fas, mo estime, hein, parski li finn deklinn linvitasion, li pa'nn vini. Me lemision finn bien fer, finn vreman tre bien deroule, e a Manhattan, letan bann la dir mwa zot pa pou vini, mo dir, me se pa grav. Parey kouma mo finn fer dan Mahebourg avek le minis Toussaint e misie Doolub, hein, nou finn fer, nou finn travay, nou finn pran la, c'est un succès, hein, il faut le dire. Hein, nou finn pran doleans de bann marsan ki ti la, e sete enn lindi, enn zour kot ti ena lafwar dan Mahebourg. Zot finn vinn partisipe, ba, fair enough. Mo ti expect ki dan le 12 avril 2022, dan Vacoas, ki zot pa ti pou la, parski zot inn dir zot pa pou vini. Zot pa pou donn nanye. Mo finn debrouy mo difil par momem, kouma nou dir. Nou fer li laba, tout lekip finn instal bann sez. Mo a 5 minit de demare set emision, je vois l'acteur de Manhattan ki ariv. E mo konn so marse. Mo konn so demars, mo'nn travay ek enn dimoun, ou konn dimoun la. Apel mwa dan enn kwin, dir mwa vinn enn kout. Mo dir, ou'nn vini? Li dir mwa, non, wi, mo'nn vini. Mo dir, be tan mie, vini sur le plateau, et cetera. Pa ti'nn dir li pou vini, nou pa finn prevwar plis de sez e de mikro. Nou finn fer avek le mwayin de bor ki nou ti ena. Vreman, li vini, mo kone ti ena lonorab Anquetil ki ti la, Assirvaden ki ete la, ti ena pa mal de personn ki ti la, ti ena mem le mer de Vacoas ki li osi ti dir non, li pa pou vini, ki apre lerla ou'nn trouv li'nn debarke, j'ai pas besoin de dire ce qui a été dit. E kouma lemision koumanse, sa nek pas mwa lespri, mo dir, "Bonjour, Misie Bablee, welcome to Manhattan." La, zafer la koumans detourne, li pa kontan, li irite, li agase. Ce n'est pas moi qui ai dit welcome to Manhattan dan enn konferans de pres, se ou ki finn dir, "Ah ben, mo pe fer Vacoas vinn enn Manhattan." Antan ki enn animatris, gete ki tit ki ou anvi donn mwa, j'ai repris vos mots et vos phrases tout en vous accueillant à Vacoas. Et je ne sais pas pourquoi est-ce que ça a dû faire mal. Lot pa pe kontan, lot pa pe konpran. Misie Assirvaden pe ras mikro, mo pe al ras mikro, li mo pe ramene. C'était quelque chose, e mo pou kapav dir ou ki finn bizin. Moi, j'ai adoré, hein. J'ai adoré. C'était la première fois ki'nn ariv sa, finn bizin ras mikro, aret lemision au beau milieu de l'émission, galoupe ale, kit tou ale. C'était quelque chose. Et là, l'année dernière, après une année passée, e ou kone zistwar Manhattan, mo finn bizin al Central CID, wi, mo finn bizin al tousala, al reponn, premie fwa mo retrouv mwa koumsa, imazinn ou, ce que c'était. Pa grav. Me bizin dir ki mo ti gagn soutien de boukou de personn, de bann om de lwa, san ki mo atann, mo trouv zot la, ça m'a fait chaud au cœur, et je suis reconnaissante. Epi, mo bizin dir mersi a tou bann aktivis ki ti vini sa zour la, ki'nn soutenir mwa. Mo pa pou sit zot non, me zot pou rekonet zot. E osi a bann oditer, vremem, ki finn la, ki'nn soutenir mwa. E la, apre enn ane, ou kone lor Facebook, kan ou poste, ou ena enn memory ki vini, ki dir ou, li rapel ou listwar, lezevenn, pardon? Ki dir mwa? One year ago, koumsi la, li montre ou. Wi, one year ago, be ki mo fer? Mo loter de sela, mo repartaz sa. Lerla apel mwa dan biro, dir mwa, pourquoi est-ce que tu as dû repartager ça ? Ceux qui sont plus hauts ne sont pas d'accord. Mais non, je ne vais jamais retirer, excusez-moi. C'est ma page, c'est privé, c'est personnel, ça n'affecte pas, je pense, votre entreprise. Fer vinn dir mwa tire, mo pa tire. E la, zis kouma dir, mo panse mo enn pe rebel la. Pou zot, petet mo rebel, mo pa anvi tire. Sa pa finn pas kouma inn anvi, e mo pou rakont ou enn zafer. Apre kelke mwa, a 9 er mwin 2, ki mo bizin pran mo pos a lantenn, a 9 er mwin 2, pou mo koumans mo lemision, mo gagn enn apel de ladministrasion pou dir mwa, après ton émission, il faut que tu te rendes à la station de Vacoas, kot la ena bann CID pe atann twa. Mo dir, be ki mo'nn fer ankor? Mo pena boukou letan, mwin 2 pou 9 er la. Bann la dir mwa, degaze, degaze, rantre, rantre, vini. Fer to pas, lans to horaire. Mo ale, mo dir, me pourkwa? Li dir mwa, tu dois te rendre là-bas, c'est tout. Ou imazinn ou, mo pe bizin re-al retrouv mwa dan CID Vacoas a 9 er mwin 2, zour ki bizin ale, ki ou fer mwa konn sa? Eski se 9 er mwin 2 ki ou finn gagn sa nouvel la avek lapolis? Eski se sa zour la ki ou finn gagn sa nouvel la? Mo kestion ki mo poze la. Kan eski ou finn gagn sa nouvel la? Yer? Si se te yer, kifer ou pa ti telefonn mwa yer? Ou pa panse, antan ki et imin, mwa osi mo ena enn lemosion. Mwa osi mo ena enn santiman. Mo enn fam avan tou. Ou pa panse ou ti bizin fini kominik mwa li, mem for tar, for tar dan lanwit, mem tre to lematin, mem a 8 er dimatin avan nou ale, pa a 9 er mwin 2, pou mo kapav prepar mwa moralman? Ou imazinn ou sa dega la, misie Casimir? E lerla ou pe bizin pran problem dimoun, rezoud problem. E ou kone sa zour la, mo pa'nn les, ou kone, defwa avan lemision, je me fais engueuler. Zame mo'nn les nanye transpire lor radio. Mo vini, mo fer mo travay parski mo estime mo enn profesionel. Mo panse akoz mo enn profesionel, mem ou ti rod mwa, ou ti amenn mwa la, non? Sa zour la, mo dir, we. Mo dir, Annabelle, metriz to mem la. Calme-toi surtout. Dan mo plas ki, mo poz ou enn kestion zordi. Dan mo plas ki ou ti pou fer? Se vre ke se enn gro zestion emosionel, sirtou apre, avan enn gran emision koumsa, zisteman, kot ou pe bizin pran problem dimoun, kot o final ou mem retrouve avek enn problem. Mo dir ou enn zafer, ou kone ki sa ve dir enn kordonie ki mal shose? Boukou defwa, mo'nn retrouv mwa koumsa. Mo pe bizin regle problem dimoun, alor ki problem ki mwa mo ti pe ena, malerezman, mo pa ti pe kapav. Donk, Annabelle ti pe bizin Annabelle pou regle so problem. Wi, be mo pa ti pe kapav dir nanye. Ferm labous, res trankil. E la, sa se premie gout ki finn fer debord sa vaz la. E finn ena bann ansennman de bann gout ankor, zisteman, avan ariv gout final, mo panse. Pardon, be biensir, finn ena bann ansennman. Ki pa enn sirpriz pou personn. Pandan se dernie tan, seki mo pe dir ou la, seki mo pou dir ou la, se seki mo finn dir dan biro travay, avek mon om de lwa, Met Mohamed. Shakil Mohamed, wi. Zot osi parey, zot ena pou zot, zot tou ti vini, mo pe dir li zordi piblikman, pou tou dimoun ki pe dir, "Kot Annabelle?" Pa tann li, souvan ou trouv enn kikenn met enn post, "Nou sagrin, nou pa tann madam la, ki'nn ariv madam la, kot madam la ete?" Mo'nn tann dir, finn dir, "Mo'nn ale parski mo'nn anvi ale." E ou la? Apre 10 an, ou krwar mo kapav nek al koumsa parski mo'nn anvi ale san ki mo'nn gagn enn travay? Boukou dimoun finn rakonte, lot finn dir sa, lot finn dir sa, lot finn dir sa, lot finn dir sa. Zordi, mo pou dir ou kifer mo'nn ale. Mo'nn ale parski mo ti pe et arsele konstaman, toulezour, sore mo met about latab, moralman. E ariv enn moman, li nepli vinn posib. Mo al explike mem, mo al dir mem, nanye pa regle. Nou pe koz arselman, nou pe koz kel tip darselman? Des appels, pardon? C'était des appels, pression moral. Ou'nn gagn enn kikenn ki'nn vini apre, ki'nn vinn pou enn lot job description, letan mo gete, mo mem mo ti so job description, koumadir. E mo ti pe bizin toulezour apre lemision, ale, al fer enn briefing ek sa kikenn la. Ou kone sa dimoun ki finn train mwa, est-ce que je peux citer son nom? Hein? Misie Finlay Salès, ki j'ai un grand respect pour lui. Oui. Mo finn aprann boukou, boukou de li. Kan mo pa konn enn kiksoz, kan li pou vini, zour ki li vini, mo demann li. Me zame li pa'nn telefonn mwa, dir, "Eh, tu aurais pas dû faire ça." La, mo pa pe koz ou la direksion la, mo pe koz ou sa dimoun ki'nn vini la. Toulezour, mo ti pe bizin mo rantre ek mo karne. Li apel mwa, wi, premie zour, "Mama, gato koko, fer to eloz la, tou top, you are, wow," et cetera. Ou kone kouma ete, kan koumadir bizin kas disik lor ou latet. Deziem zour, korek apre, koumanse, dimoun la, so travay, asize, not tou seki mo dir. Ekout mwa bien, not tou seki mo dir. Kan fini lemision, lerla li fer enn post-mortem ek mwa. Pa ti bizin dir sa, ti bizin dir sa, ti bizin dir sa. Enn lot zour, le choix de ton invité, kisannla ki'nn dir twa invit sa, kisannla ki'nn dir twa pran sa. Enn lot zour, quelle est l'utilité d'avoir pris cette personne à l'antenne? Kifer mo ti bizin pran li, kifer mo pa ti bizin pran li? Kifer mo ti bizin fer sa, kifer mo pa ti bizin fer sa? Ou konn zistwar ki ti arive dan Mantal, Brown Sequard? Wi, ti fer gro polemik osi. Finn eklate dan kot mo ti ete. Sete, waw! E le minis dir ek so adviser, al get Annabelle apre lemision. Apre lemision, telefonn mwa, dir mwa, "Il y a deux personnes qui veulent te voir au bas." Apre lemision Brown Sequard la, ou kone, sete enn revelasion, sa. Wi. Mo desann, mo trouv enn adviser, mo trouv sofer ek enn lot ki vinn dir mwa, "Avan to telefonn mwa, minis dir twa li pe avoy twa sa de dimoun la demin." Ou kone lontan, kan, avan seki arive, pandan tout se zane, mo ti pe anim bann emision le lindi. Mo fer bann emision tematik. Mo invite. Se pa souvan ki mo ti bizin al ver ladireksion pou dir, "Bon, mo pe invit sa, mo pe invit sa." Swa si mo'nn invite osi, oubien sinon arive kot ladireksion dir mwa, "Kisannla mo pe invite lindi?" Mo dir, li pa ti pe trouv okenn problem. Mo ti ena le feu vert pou mo fer mo lemision, mo ti ena le feu vert pou fer sa lemision la. Mo pa ti bizin toulezour al dir sa, al fer verifie mo bann fis, "Ah, to pe fer sa, to pe fer sa." Pa ti ena sa zame. Me la, depi lane dernier, depi zin, zilye, mo gagn enn dimoun lor mo ledo toulezour, mo pa ti bizin dir sa, mo pa ti bizin dir sa. Alor ki mo pa finn mem rod sa de responsab de lopital Brown Sequard la, se minis ki dir, "Avoy zot kot Annabelle, les zot reponn." E letan zot vinn reponn, ou kone, mo pa ekrir kestion lor papie, mwa, hein. Mo ena mo manier travay. Parski mo konn mo size, mo konn mo dosie. Letan mo koumans poz kestion, lot la la pa pe kone, lot la la pa pe kone. Get sa. Mo pa blam sa de dimoun la. Se pa mwa ki'nn dir amenn zot. C'est le ministère, c'est le ministre lui-même qui a demandé de faire venir ces deux personnes sur le plateau. Zot vini, zot pa pe kapav. Ariv enn moman, ou kone, mo'nn sagrin sa de kikenn la, parski zot pa pe kapav reponn. C'était pas le directeur de l'hôpital as such, c'était bann apre, bann latet apre le direkter ki'nn bizin vini pou reponn, zot pa pe kone, zot ki abriti. E mwa, dan sa travay la, mo pa kapav met lemosion, mo bizin travay kouma enn profesionel. letan lemision fini, dir mwa, wi, ekoute mwa bien, j'ai rapporté ça au bureau du travail. Dir mwa, wi, kom tes invités fini vinn ek twa, to plas zot lor le grill, to kapav fer zot pipi dan so pantalon. Et vous là, vous parlez comme ça à une femme ? C'est comme ça qu'on parle à une femme ? To dir mwa, wi, mo fer bann la pipi dan zot pantalon, e kwa ankor? Si mo ti kontigne, si mo ti ankor laba, si mo ti reste, ki mo ti pou bizin sibir apre, hein? E lerla, akoz mo panse sa finn arive, toulezour dir mwa sa koumsa, sa koumsa, sa koumsa, sa pa bon. Se zis pa bon. Seki dir ou swadizan ou gifted ou par isi la. Sa, enn, ma dir, se enn faset koumsi. Enn faset pe vinn kouyonn ou. Toulezour, to ale, to fini bat 2 zerdtan lemision. Letan mo bizin mont lao, mo fer koumsa. Je n'en pouvais plus, je n'en pouvais plus. Je n'en pouvais plus. Mo al fer ladireksion konpran ki mo nepli kapav get sa kikenn la, parski le fait de voir son visage mem, li drain mwa. Ou sorti dan deziem lemision kot ou drain la. Parski mo bizin pwiz tou mo lenerzi, donn tou mo kouraz, donn tou mo lafors pou ed sa kikenn la. Kan ou fini dir ou sa koumsa, sa pa ti bizin dir, sa pa ti bizin dir, sa pa ti bizin dir. Alor ki pandan tout se zane pa finn ena personn pou vinn dir mwa sa. Ou'nn vini pou donn mwa enn training, olie ou donn mwa training, avek to fason fer, mo ti pe santi mwa arsele. E mwa dir, mo pa pou kapav, ok, dir mwa, ok, tu n'auras plus besoin d'aller le voir. Rekonet tou la. Dayer, mo pa ti tousel, hein. Avan mwa finn ena. Ok? Mo pa pou kapav sit le nom. Ki'nn ale. Apre kelke tan, mwa mem mo'nn bizin ale. Zame mo pa ti atann mo pou kit mo travay. Misie Casimir. Dir mwa, ok, tu n'auras plus besoin d'aller le voir. Mo koz ek tou mo bann koleg. Sertin dir mwa, tu es l'homme à abattre ici, Annabelle. Et la personne se reconnaîtra. Toulezour mo ti pe plegn mo mizer parski mo ti'nn ariv kot pa kapav. Ou kone mo problem dan travay, mo pa amenn mo lakaz. Wi. Me ariv enn moman kot mo mari mem trouve ki, kouma dir, mo'nn ariv pa kapav. Li ti pe dir mwa, manz ar li. Reflesi bien, manz ar li. Ariv enn moman, mo pa kapav. Pa bliye, ki mo gete zordi? Eski mo get lanotoriete? Eski mo get sa bann dimoun ki ankor pe bizin mwa, oubien mo get mo lasante ek mo bann zanfan? Ariv enn ler, mo panse ou bizin get ou mem. E lerla dir mwa, tu n'auras plus besoin d'aller le voir. Mo pa ale. Lerla, apre sa bann lemision, sa bann zistwar Brown Sequard la, wi, ma dir ou latet inn bouze, mo osi parey la. Deside pou met enn lot kikenn travay avek mwa. Et là, cette personne, j'étais très bien avec lui. Mo pa ti ena okenn problem. E la, enn zour, avan nou rant dan enn meeting, li ris mwa, li amenn mwa kot lasanser. Si lasanser la ti kapav koze, li ti pou koze. Li dir mwa, to kone, mo pa pe anvi fer sa, mwa. Me pe met mwa la kouma enn pion pou fristre twa. Mo dir, ah. Dimoun la dir ou, pe met mwa la kouma enn pion pou fristre twa. Mo dir, ok. Mo al dan sa reynion la, bien, bon, ti ena de trwa top management ladan. Tou seki dir mwa, ou kone, mo kontan reponn mwa. Ou dir mwa A, mo dir ou B. Me avek sa sitiasion ki'nn ariv mwa la, avek bann konsey ki mo finn resevwar de mon homme de loi, mo'nn ferm mo labous, mo res trankil. Dir mwa sa, mo dir wi. Dir mwa sa, mo dir wi. Bann la trouv bizar parski mo pa reponn. Wi. Mo abitie toultan pe argue. Ou konn mo manier, mo argue. Si mo pa dakor, get sa, mo pa dir ou toultan mo ena rezon. Mo pa dir ou mo enn parfe. Mo pa dir ou pandan 10 an mo finn fer bann emision kot zame mo'nn gagn problem, kot zame mo pa ti antann. Non, finn ena bann zour, finn ena bann moman, kot la vremem enn zour mo'nn rekonet mo tor, IBA, mo'nn bizin sign enn warning. Mo'nn rekonet mo tor ki mo'nn fer sela. Mo aksepte kan mo antor, si ou bizin sispann mwa, mo pou aksepte. Me kan mo pa antor, mo pa pou aksepte. Sa zour la, mo res trankil. Dir mwa, vous n'avez rien à dire ? Mo dir, malheureusement, absolument rien. La personne me dit, regarde ton visage. Malheureusement. Li dir, li pran so telefonn, li leve pou li ale. En même temps, si tu n'es pas contente, la porte est ouverte, tu peux partir. Mo pa dir nanye la. Mo vini, mo travay, parski mo ti pre pou al an vakans. Mo dir, pa fer nanye. Petet ki kan mo ti pou al an vakans, mo ti pou sanz inpe lezide, j'allais me refaire, et cetera. Non. J'ai mûrement réfléchi, j'ai pris quelques conseils. Réfléchi, réfléchi, je pesais le pour et le contre. Toulezour kan to leve, to pe kalkile eski to bizin met to kaba lor to zepol pou to al travay. Letan mo retourne, mo rapel, se ti enn samdi ki mo retourne, lindi mo ti bizin repran mo pos. Letan mo rantre lindi, personelman, mo ti ale pou al travay, mwa. Mo amenn kelke prezan pou mo bann koleg avek ki mo ena bann bonn relasion, mo abitie. Dayer, seki pa ti la, mo kit zot kado la. Mo dir kan zot pou vini. Pa kone dir ou ki pas dan mwa, mo demande, me lot kote dir mwa, non, il est pas venu, il est malade. Mo dir, ah bon, malad? Telefonn mo om de lwa. Mo dir, mo pa kapav kontigne, ki mo bizin fer? Enn frayer la, ou vini, ou bizin real gete ankor, e ou la. Mo dir, non, moralman, j'étais affectée moralement. Ou pou tann mwa koze pandan tou se mwa, ou pa pou kone. Mo nek fer enn let vites, mo avoye, mo nek kite, mo par isi. Je dis au revoir. Bann la dir mwa, non, ne pars pas. Mo dir non. Au niveau de la direction, il y avait personne, je quitte ça à la réception. Il a fallu du cran pour le faire. Ou kone, se pa enn emision ki osi fasil ki ou krwar sa. Nek vini, nek koze, nek kriye, se pa ki, non. Inn ariv bann moman kot a lantenn, mo pe anim lemision, mo pe bizin plore parski soufrans, douler sa mama la, li pe desir mo leker. Li tous mwa, gete kouma pou fer. Ou kone, finn ena dimoun ki finn dormi anba pon. Mo finn bizin gete kouma pou fer pou tir dimoun anba pon, donn zot enn lakaz. Alor, c'était le rôle de plusieurs, de ceux ki ti ena le pouvoir, le moyen, la possibilité de le faire. Je l'ai fait en tant qu'individu. Wi, ou pou dir mwa, ou ti peye, ou travay sa. Me mo finn al odela d'enn saler. Mo finn al odela d'enn saler, Monsieur Casimir. Et c'est sans regret. Sans regret aujourd'hui. Mon rémunérateur n'est pas sur la terre. Mon rémunérateur, c'est le seul Seigneur que nous avons. Akoz sa, mo dir ou, mwa, mo pa per, mwa. Right? Mo pa per enn tribinal ki apel le tribinal de Christ. Se seki dimoun bizin per. Ou kone sak aksion ki ou fer, bon kom mesan, ou bizin rann enn kont enn zour. E mwa, mo per sa, mwa. E mwa, se mo responsabilite. Defwa, mem kan apel mwa lao dan biro, mo kone mo finn enn gay, mo pa ti bizin dir sa a lantenn. Mo kone mo pa gagn mo beze, me mo asime parski mo'nn rode. Me kan mo pa fotiv, mo pa pou port le chapeau de qui que ce soit. Donk, si mo finn ale, se akoz sa. Bann oditer bizin kone, parski zot dimande kot mo ete. Mo tann dir, madam la inn ale parski inn anvi ale, ki koumsa, koumsa ou ale? Konbien tan ou fer L'Express ou? Ziska biento 4 an la. 4 an. Zordi, demin, ou nek dir Misie Sivaraman, bye bye, Charlie, mo nek kit tou, mo ale. Vous avez construit quelque chose. Vous avez bâti quelque chose. J'ai pris du temps à bâtir. J'ai pris du temps à construire. Me ariv enn moman, mo bizin get mo lasante parski je n'en pouvais plus. Mo pe tir dimoun dan problem, mo pe tir dimoun dan dife toulezour, personn pa ti pe kapav tir mwa dan mo problem. Par rapor a sa problem dan lakel mo ti pe fer fas la. E mo'nn dir tousala dan biro travay, zot kone. Apre ou depar, zisteman, finn ena bann demars legal ki ou'nn fer avek ou om de lwa, Shakeel Mohamed, zisteman, ou finn al biro travay. Nou finn al biro travay, e ou finn al lor constructive dismissal. Wi, lor enn constructive dismissal, e le biro travay finn met mwa lor workfare program la. Savedir zot finn trouve ki finn ena enn constructive dismissal. Pou ki, o nivo di biro travay, zot desid pou met enn dimoun lor workfare program? Zot pa pou met li parski zot kontan. Mwa, mo apel Annabelle Savabaddy, ankor mwin. Enn dimoun ki finn souvan defwa enn zepinn dan zot lipie. Me zot, mo la, mo lor enn workfare program, e bann la finn trouve, e semble-t-il, pa pe trouv okenn lakor la, nou pou gete ki pou fer apre. Pandan se tan, zisteman, ki ou finn kit laradio ziska azordi la, ou ti trankil dan ou kwin, ena boukou dimoun ti pe mem rod ou sur les réseaux, be Annabelle kote, Annabelle kote. Wi. Pandan se tan, Annabelle s'occupe de sa famille. Mo dir ou, mo ena enn gran fami, mo ena kat zanfan, e mo bann garson kontan. Maman, maintenant, on est content, tu peux nous déposer à l'école. Moi, c'était le travail de mon bonhomme. Kwaki li fer li, defwa. Me omwin, mo gagn letan. Ou kone letan mo leve, mo pe kit mo lakaz 7 er. Mo ena mo bann garson, defwa zot ankor pe dormi. Ou pe konpran, la mo gagn letan okip zot. Defwa, si mo pa'nn gagn letan prepar zot tant, mo dir mo tifi rann mwa enn servis degaze, prepar zot tant. Koumadir, travay la ti pli inportan ariv enn moman done. E la, pandan se kelke tan, mo finn gagn lokazion okip mo bann garson. Ou kone, met zot semiz dan zot pantalon, met zot soset dan zot, mo pe dir ou, met zot soset dan zot lipie, zot ti ena zot nounou ki ti pe fer li. Hein, met zot soset dan zot lipie, okip zot, al kit zot lekol, parski al rekipere, mwa, mo ti pe al rekipere, me kit devan lekol, mon mari osi, il est quelqu'un de très busy. Vit, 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 ti bizin pran zanfan kite, qui m'a beaucoup aidé. Me la, bann zanfan kontan, se mama ki al depoze. Ah ben voilà. La fameuse question, Annabelle. Wi. Pandan ou absans, entre guillemets. Wi. Ki mo finn fer? Ou finn fini explike ki ou finn fer. Mo'nn res lakaz, mo'nn kwi manze. Ekoute, mo gagn riye. Pandan siklonn, apre tou sa letan la, enn siklonn, mo'nn res lakaz. Mo'nn fer enn tigit farata pou zanfan, mo'nn fer enn ti gato par isi. Ou kone, mo'nn resi fer seki enn mama ti, mo pa dir ki mo pa ti pe amenn mo rol de mama, me dan bann zafer koumsa, ti pe pli bizin mwa, dan siklonn, dan inondasion. Ou kone ou, mo pa'nn trouv ou lor terin osi lor bann rezo, ou riske ou lavi, ou ale. C'est le métier, c'est le métier. C'est le métier. Hein, nou fer li, parski nou finn apele pou fer li. Me la, mo finn gagn letan okip mo bann zanfan enn tigit, wi. Zisteman, ou kone, antan k'enn personalite tre swivi, ena bann ti rimer ki sorti, ena bann ti koze ki dir. Ki rimer? La question serait, eski Annabelle Savabaddy, apre pasaz lor radio, apre ki ou'nn fini gagn non, eski mintnan ou pou interese ou a la politik? Me seki mo, sa travay ki mo ti pe fer pandan tou sa letan la, sete enn travay plis ki enn depite ti pe fer sa. Ou pa kone? Enn travay plis ki enn politisien ti pe fer toulezour sa. Trouv solision, al par isi, al par laba, fer demars, fer par isi, fer par laba. Mem si bann la dir madam la so labous koumsa. Mem si bann la, madam la dir, defwa dimoun dir mo vilger. Ou kone, mo dir, ou pa tou dimoun ki kontan mwa, Misie Casimir. E se pa sa ki'nn aret mwa. Right? Toulezour mo finn gagn benediksion enn dimoun, mwa. Depi so dadi, so nani, so kala, so didi, so matant, so tonton, tou dimoun, toulezour, finn donn mwa benediksion parski zot inn trouv enn solision kan zot inn vinn get mwa. Il y va de soi. Travailler avec son cœur et travailler pour un salaire, c'est de kiksoz ki totalman diferan. Right? Donc, la vraie politique, non? Pardon? La vraie politique, c'est non pour Annabelle? Je ne dis pas non et je ne dis pas oui. Les autres réfléchissent sur la réponse, Annabelle. Kouma ou dir, ou pa dir non, ou pa dir wi. Wi, mo pa dir non, mo pa dir wi. Pardon? Ou dir ou ti deza pe fer li dan ou emision, me toulezour, pa sa mem ki mo fer. Mo ti pe travay, mo ti pe azir plis ki seki ti pe bizin travay pa finn fer. Kan mo get ou mem al poz kestion, al fer bann interview, kan lapli finn tonbe, bann osman, bann dimoun mor finn rant dan lakaz dimoun. Ah ben, misie, fransman, ti bizin ariv sa nivo la, la? Comment s'annonce la suite, Annabelle, maintenant? Mo kone ki ena sa kote legal la ki ou pe fer kont ou ansien anplwayer. La, ou pou retrouv enn tipe lavi de fami. Comment s'annonce la suite? Politik, oui ou non? Pa kone. Je ne sais pas. Politique, oui ou non, je ne sais pas. Mais la suite, on verra. La question évidente, justement, kan ou finn kit ou pos a la radio, wi, eski finn ena bann parti politik ki finn apros ou, zisteman, bann propozision politik? Pourquoi la question? Parski nou trouve ena boukou zournalis ki'nn retrouv zot dan la politik apre. Eski ou finn gagn sa bann apros la? Ou poz mwa enn kestion la, mo pou reponn ou par rapor a kestion ki ou'nn poz mwa. Ou'nn dir mwa, eski kan ou'nn kit ou pos, a partir du 22 septembre 2023, eski finn ena bann parti politik ki finn apros mwa? Jusqu'à maintenant, oui. Bann lider la rod mwa, me zot pa vinn telefone, zot pas par X, Y, Z, Pierre, Paul, Jacques, dir, mo lider pe rod twa, lot pe rod twa, lot pe rod twa. Si ou bizin mwa, ou telefonn mwa. Pou dir me ou pa dir, madam la ki'nn rod mwa. Dakor? Sa se pou apre. Me avan ki mo demisione, evidaman. Ok, donk il y a eu des demandes atraver bann lezot dimoun, me pa de demann direk, kouma ou pe dir. Pran li kouma ou anvi. Evidaman. Mwa osi, mo tann tout sort kalite rimer. Mwa osi, mo tann par isi, sa li pe al zwenn lot, sa li, si ou met enn linz sa kouler la, dir ou pe al laba. Mo pa konpran. Si ou met sa kouler la, dir, ah, lafwa dernie, mo trouv bann met, inn tir enn foto lor mo paz, mo tir enn rob zonn, dir sa li pe al laba, sa li pe al laba, mo telefonn rouz, dir mwa sa laba. Me mo poz mwa enn kestion, eski mo pa kapav met kouler ki mo anvi? Eski to pou kol enn etiket ar mwa par rapor a la couleur que je porte? On est arrivé à la fin de cet entretien, Annabelle Savabaddy. Petet enn mesaz a bann dimoun ki, boner nou'nn koze, bann dimoun ki pe rod ou, finalman, nou trouv ou vinn dir tou laverite fas a lakamera. Enn mesaz a bann dimoun ki pe rod ou, e petet a bann dimoun ki pe demann ou bann zanfan la osi, kot ou ete. Nou santi boukou emosion kan nou rakont sa parti la, la. Alors, à tous ceux ki pe mank mo labsans, bizin dir, parski les réseaux témoignent, hein, kan ou gete kot ou ete, e zot pou trouve ki mo pa reponn zot personelman. Boukou de personn finn demann mwa ki finn arive, ki pa finn arive. Mo pa finn rakont ditou. Ou mem ou ti telefonn mwa le jour de ma démission, ou ti demann mwa enn interview, ki mo ti dir ou? Pa mintnan. Mo ti ena mo rezon kifer, Ti ena mo rezon. Pa mintnan, mo mem mo res bet. Kouma eski mo kapav gard sa silans la pandan 4 mwa? Mo res kouyon, kouma nou dir. Right? Mo demann bann dimoun ki pe rod mwa, pran enn ti pasians. Pran enn ti pasians, biento mo pe revini, right, pou mo kapav revinn donn zot, revinn tann zot sa lame ki mo ti tann zot ena kelke mwa, kelke zane de sela. Zot ankor dan mo leker, mo kontan zot, mo pa fer nanye pou lintere, pou gagn enn lintere ou kwa ke se swa. Se mo vokasion. Li ine an swa, e ankor enn ti pasians. E mo le dir zot ki mo kontan zot. Mersi boukou, Annabelle, ou'nn aksepte pou vinn dan nou plato, pou donn nou sa interview la, e nou swet ou boukou de kouraz e bonn sans dan ou retour ki iminan, kouma ou pe dir ou mem. Iminan, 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 wi. Nou pou la, zisteman, pou get sa retour la. Sou kel form Annabelle pou fer so retour, zisteman, Ah ben, vous allez savoir. Ki pe atann li. Mersi boukou, Annabelle, pou ou prezans. Mersi boukou, Steve Welderson, ou finn partaz ou plato ek mwa. À très bientôt. À très bientôt. Pou rann sa antretien la posib, mo dir mersi a tout lekip pou la prodiksion de set emision, notaman Patrice Lajoie, Abel Pell e tout lekip de redaksion ki donn enn koudme zisteman pou nou kapav amenn sa antretien la. C'était l'entretien de l'Express. Au micro, c'était Steve Welderson. Restez connectés pour d'autres entretiens et d'autres émissions aussi, notaman Nou Lor Nou Lamizik ki pe repran prosennman. Mersi e bonn sware.